Ay, esa, ese carro. Es el alternador. Eso. Ahí prende el aire. No, sencillo, el sonido que tiene el Mitsubishi es la correa del alternador que está demasiado bajo. En este caso, cuando enciende el aire, obviamente demanda más corriente y el alternador empieza a patinar en su polea y pues suena. Solamente toca tensarlo y que se le quita el sonido. Ahí prende el aire y así ya se le quitó el sonido. Exactamente. Apaga el aire. Prende el aire. Ok. ¿Qué tal? Listo, mano, ya el carro está listo. Ahí Bueno, está. agradecido, Vale. mano. Pásame los datos del pago móvil. Dale, pues.